Ena ika70 ni sere ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, e volai tiko kina na Jisu sa wekada dina. O koya ga e colata na noda ca. Kei na ka rarawa kece eda yacovi keda ga, yalo da vakacegu, kei na ka rarawa tu eda sega ni kerea na veivuke vei Jisu. Oya au talei vei au na dua na gaga na vata oqo. Ke ra dro wekada kece, se ra beci keda tu, e ligana meda cegu ni sa wekada ga ko Jisu. Era biuti iko beka na wekamu, era drotaki iko beka na wekamu, o ira sara ga o dou namaka me ra dou tu e yasamu, era yawaki iko beka. Se yaco mai mada na stage o vakila na bula beci, na bula betuki, era butuki iko sobu beka, se ra beci iko. Dua na ra, o ira dou tu e yasamu i liu, era butuka tale nomu bula, era vosa becataka na nomu veiqaravi, era vosa becataka na nomu cakacaka, era vosa becataka na veika ko dou vakamareqeta. Io, vakavinavinaka levu na Kalou, volai tiko na qaqa ni sere oqo. Na ke ra dro na wekada kece, se ra beci keda tu. E dua ga, dua ga na wekada voleka duadua meda cegu kina. E ligana meda cegu. Sega ni liga i talatala, sega ni liga i prime minister, sega ni liga ni politiki, sega ni liga i liuliu ni Tony Veisaqa, sega ni liuliu ni Fiji First, sega ni ligadra tale e dua tale na millionaire, billionaire, trillionaire. Ena liga i Jisu ga keda cegu kina. Baleta keda da cakacaka tiko vua. Ka keda da cakava tiko oqo, kua ni cakava me raica tiko ga na tamata. Vosa ni Kalou e tukuna, koya mo dou qai vakaraici Jisu ga. O koya ga na sauma, ena tinia tale ga na nomudou vakacegu. Kakua ni vakaraici talatala, baleta talatala tamata ga vakataki iko. Iko raici Jisu. Raici Jisu ga, o koya na sauma, ena tinia na nomu vakabauta. Vei iko, tauri cakacaka. Na vanua ko vakila beka dua na gauna sa vaka o vakila ni ko rai becitaki. Bula butuki. E vosa becitaki beka na nomu bula, e vaka na sere ni talagata ya. Se ra beci keda tu. Tudei tiko, qaqa tiko. Dei tiko ga e ligana, because our hope is in him. Our life is in Jesus. Our future is in Jesus. And what a friend we have in Jesus. Ke ra dro na wekamu kece, se ra beci iko me ra dusi iko, dei tiko. Baleta e ligana ga o na vakacegu kina, ni o koya ga na wekamu voleka duadua. E yawa na isulu o tokara, e voleka duadua na Kalou o qarava. Loma ni bai sa kacivi kina qori na Kalou, tudei tiko kina. Kakua ni veilakoyaki, kakua ni veitosoyaki. Tiko vakamalua, tiko vakadua. Vakadeitaki iko ni kacivi iko tiko na Kalou, loma ni bai qori. Kevaka o na sa na tekivu vakaiulubale mo dro, o iko na lai vavuleqa tale na vanua o lako kina ya. Baleta o na lai jona e kea. Na lai vakavuna na ua leca me lako curuma na waqa ya. Baleta ni ko sa lai vodo cala tu. Vanua cava ga kacivi iko loma ni bai qori, tiko vakadua kina, toka na nona cakacaka. Kakua ni rai na mai wisi, rai na matau. Rai vakadodonu. Baleta mai muri ga na Kalou ga na saumi iko. Kakua ni rogoca na vosa. Kua ni kauta nomu leqa vua na tamata, na qai vakatamataki iko. Kauta ga na nomu leqa kei na nomu nanuma kece ga vua na Kalou. Baleta o koya ga na iwali ni leqa. Meu tinia, ke ra dro na wekada kece, se ra beci keda tu, e ligana ga meda cegu, sa wekada ko Jisu. God bless you. Vinaka vakalevu. Amen.